Kí nìdí tí a fi ń pe olorì ní olorì gan-an náà? Tá bá gé ọ̀rọ̀ yẹn sí wẹ́wẹ́, a rí òló orí. Kí ni òló? Òló láti rí olólùfẹ́, wọ́n á ní òló mi, ìyẹn ni wípé olólùfẹ́ mi. Orí náà ni ó kọjá pé orí lásán. Orí jẹ́ ẹni tí ó jẹ́ ìṣáájú ní ibì kan bí àwọn bàbá wa. Ká gbé orí yẹn kúrò, a wá lè sọ pé òló ọba. Ká wá wo òló yẹn náà láti rí olólùfẹ́. Tá bá lo kí ni ìtumọ̀ olólùfẹ́ gan-an, ibi tá ti rí ní ẹni tó ní ẹni tí gbogbo èèyàn ń fẹ́. Ká wá ní ẹni tí gbogbo èèyàn ń fẹ́. Kábíyèsí ni. Torí gbogbo èèyàn ló ń fẹ́ kábíyèsí, àbí? Gbogbo èèyàn ló fẹ́ rí kábíyèsí. Ẹ̀yin lẹ́ni tí ẹ wá ní ẹni tí gbogbo èèyàn ń fẹ́ yẹn. Tẹ́ bá wò bẹ́ẹ̀ yẹn, olorì, ẹni tó ní orí tí gbogbo èèyàn ń fẹ́.